Hnub no peb tuaj noj ntses puag tom peb teb Xam Nyej na. Kev twb tso puag nag hmo lawm na, tab sis tseem tos ob peb tug niam laus thiab tseem tos ob peb tug lam, ces thiaj tsis tau mus ntes. Hnub no peb mus ntes ntses na. No yog lub pas ntses puag nram kawg kiag na. Tsis paub tias xyov muaj los tsis muaj vim rau qhov tias nws nyob rau puag nram kawg nram no ces muaj muaj neeg tuaj nyiag yom, neeg pheej tuaj muab fais hlawv tas li xwb ces xyov puas muaj li lawm na. Tab sis zoo li cas los peb sim mus saib seb ho puas muaj li cas na yom. Txoj kev no mas zoo li no na. No ces nws nyob puag nram kawg kiag ces twb tsis tshua tuaj yom. Peb muaj xya los yim lub pas ntses tiam na. Tshuav cov nyob ze ze tsev puag pem ces cov pem ces tsis muaj tuaj sab tuaj nyiag laiv ces kuj muaj thiab os. Cov nyob puag nram no ces tub sab tab tuaj muab fais hlawv tas li ces tsis paub tias xyov muaj los tsis muaj na. Peb mus saib na yom. Txog na, npaj no. Ua cas kuv tsis tau pum lub pas ntses no ne? No tsis paub tias muaj los tsis muaj na. Pas ntses no ces thaum ub muaj ntses ntau tas zog li os, tab sis mas muaj muaj tub sab, tub sab mas tab tuaj muab fais hlawv tas li tas li ces tos saib na. Ua cas lawv ib co ntses loj li na. Ib co ntses loj loj kab pum loj npaum no li na. Peb pas ntses loj tag npaum no ntes lawv peb tug ntses loj li no. Tus hais lus puag tod yog kuv phob na. Ai Kiau, cas koj siv maj pas ntej na? Ua zoo pos chob ko taw, muaj pos mus no. Peb ces tuaj ua huam nab nyob saum no. No na, tsam no, tsam no dej qhuav tiag na. Ua teb chaws no tseem muaj vaub kib thiab mas ntshe xyov lauj. Tab tom loo mws txhom na. A me, koj saib, a me, a me, koj ib tug ntses loj loj ntawm koj, a me, ntawm koj, pem toj zog. Tsis yog pem, pem tom pem hav, pem toj zog. A me, koj tsis pom ua lub vas cov pem koj los a me, tus loj loj pem koj. Ne a me, pem. Ntawm koj ntag los. Me lub me ais ne. Au yus, au yus, au yus, au yus, ais tub. Au yus, pem koj los. Has tsis yog ne, ne. Npaj no los txhom ntses lawm tiag lauj. Ua yus, ua yus, ntses loj. Ua yus, ntses loj. Ab mas ib tug ntawm koj ko taw ab mas. Ab yog ab me ib tug khiav haus lawm. Kuv. Ntses coob tiag tiag. Yog ib tug dlha pem hov lawm. Tau ntses coob tiag tiag tab sis mas cov kua daj rhuv xwb os. Ntses mas coob tiag tiag thiab lauj. Ntses coob tiag tiag. Tab twb tias tuaj tsis txhom ntses no. Kub no thiab, cov nrad thiab, hauv kawm no thiab. No na, ib co ntses loj loj no na. Kiag muab lub tod kiag. No. Tus no loj. Hauv lub kua tib si na. Tau ib kawm no thiab. Tshuav ob peb khub ntawm no tsis tau li na ha. Ces kuv me los phais ntses na. Tau ib kawm no. Ib co loj ib co me sib sau pem daus li os. Kuv tsis noj kuv tsis ua, kuv txhom. Ib co qhov no yog ntses pam dub. Txhom ntses tag ces zoo li no. Tsis tau ntxuav muag li os, tsis muab dej ntxuav muag li, ib pliag rov qab mus txhom ib lub ntxiv ces zoo no tas li. Cov no ces peb los faib ntses. Tus muab qhov no tas tsuas npaum no.